Ирон театр ныр дӕсгай азты аивадӕн дӕргъы театрӕн уӕлдай лӕггад кӕны. Куы сцымыдис кӕны ирон ӕмӕ уырыссаг классикӕйы уацмыстӕй, куы та фӕсарӕйнаг. Ӕрӕджы сӕ афӕдзы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афӕдз рауад хъӕздыг, афтӕ у ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Национ театры спектакльтӕ хъуамӕ ӕвӕрд уой классикӕйы бындурыл. Ацы хъуыдыйыл хӕст сты Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры. Афтӕмӕй ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикӕйы уацмыстӕй схъӕздыг кодтой 2002 дыккӕгӕм азы репертуар. Ног азы къӕсӕрыл цы фӕтк ныффидар ис, уымӕ гӕсгӕ ирон театры дӕр сӕ бирӕ бакуысты бӕркад нымайын райдыдтой. Рауад хъӕздыг. Се хсӕн ӕнӕмӕнг премьерӕтӕ Шекспиры Ричард Третий, Лермонтов Демон, Островский Доходное место, Шарль Перройы Золушка ӕмӕ ма ноджы ӕндӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай бынат театры репертуары ахсынц ирон драматургимӕ егъау ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы авторты уацмыстӕ. 2002 дыккӕгӕм азы спектакльтӕм ног тӕваг бахӕсгӕйӕ адӕмы размӕ рахастой Чепена ӕмӕ Цола. Театр алы аз хъуамӕ уадза иугай куыд уырыссаг классикӕ, куыд фӕсарӕйнаг классикӕ, куыд ирон классикӕ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ ахуыр кӕной ӕцӕг драматургийыл. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Островский уый у ӕцӕг драматурги, Гоголь у ӕцӕг драматурги, Лермонтов у ӕцӕг драматурги. Театры байгом чысыл сценӕ, уый руаджы сӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр сын фадат фӕзынд чысыл пьесӕтӕ ӕвӕрынӕн. Ӕвдисынц сӕ боны дӕргъы. Снысан кодтой чысыл театрдзауы бон дӕр. Ныр сӕ рӕстӕгыл хибӕттын нал хъӕуы, уӕдӕ сӕ репертуар дӕр уӕрӕхдӕр кӕны. Ныртӕккӕ кусынц Айларты Асӕхмӕты уацмыс Дӕ зӕрдӕмӕ ныккӕс фӕсарӕйнаг классикӕйы уацмыстӕй цалдӕрыл, уыдонӕй иу Экзюперийы Чысыл принц. Аланийы аргъуыды 1100 азы фӕлгӕты Ирон театры бацӕттӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы уацмыс «Се человек»-мӕ гӕсгӕ спектакль. Ахсджиаг бынат ӕрцахста канд театралон афишӕйыл нӕ, фӕлӕ спектакльты хӕзнадоны дӕр. Театрдзаутӕн тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй аргъ кодтой. Весь мир мой храм. Уӕвгӕ театры чысыл сценӕйыл сӕххӕст Коста Ацӕмӕзы бӕллиц дӕр. Ме фсымӕры ус. Фӕкалд нӕ цӕссыг, райын дӕр хъӕуы. Фӕкодта маст ныр та у цинӕн афон. Театры фидӕныл хъуыдыгӕнгӕйӕ райдыдтой кадртӕ цӕттӕ кӕнын. Театры фӕзынд театралон студи. Иронау чи дзуры ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагӕн стыр аргъ чи кӕны, уыцы сывӕллӕттимӕ алывӕрсыг куыст кӕнынц профессионалон актертӕ. Тагъд рӕстӕджы дӕтдзысты фыццаг фӕлварӕнтӕ дӕр. Ацы аз Ирон театры актерты курдиатӕн аргъ скодтой Саранскы дӕр. Уырдӕм афтыдысты проект «Большие гастроли» фӕлгӕты. Балцы рӕстӕг театрдзаутӕн равдыстой фондз спектаклы. Мах директоримӕ Чермен Дудайты Черменимӕ тынг тыхстыстӕм, уымӕн ӕмӕ хъазӕм иронау, нӕ? Гоголь иронау, Гоголь алы взагыл дӕр и бамбарӕн, Ричард алы взагыл и бамбарӕн. Фӕлӕ дзы аластам хъӕздыг хӕдзар, мӕйыл тыхстыстӕм нӕ не гъдау, нӕ культурӕ нӕ куыд бамбардзысты Уӕрӕсейы адӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй еу спектакль азди се ппӕтӕй хуыздӕр. Ӕмӕ нӕхи традицитӕм, нӕхи аивадмӕ кастысты тынг лӕмбынӕг. Стут уыдон дӕр ам уыдысты, мах дӕр сӕ суазӕг кодтам. Ноджы ма ацы аз дӕс азы ӕмгъуыдмӕ фыццаг хатт театр спектакль Ромео и Джульеттӕ-имӕ абалц кодта нӕ республикӕйы дӕрддзӕф районтӕй иумӕ. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ ахӕм культурон изӕрӕй райгондӕй баззадысты. Уымӕ гӕсгӕ театр йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс, мӕй иу хатт Мӕздӕджы районмӕ спектакльтӕ ласын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дудайты Артур, Дзуццаты Бимболат, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.